Tuav lawm, kuv twb record lawm na. Lawv yog kua txob na. Ntxawm Vam yuav de txiv qaum noj. Ntxawm Nyiaj Huas, Ntxawm Nyiaj Huas thiab txiv Nyiaj Huas nkawd tsev na. No yog caj nab, caj nab na na. Peb tsho nplog no txiv qis mus no na. Txiv no ib teg no, noj ces de kiag no. Qab tas tas yom. Qab tas. Ua, noj puas qab na? Qab tshaj plaws yom. Noj rau koj cov phooj ywg. Cov phooj ywg, phooj ywg, koj tus me phooj ywg tuaj txog lub ntuj toj siab no mas noj mas qab tas siab nrho. Txawm qhov tsis muaj lub maj, txawm qhov tsis muaj lub maj, nej tsis hnov nrov. Muaj nraum, muaj nraum. Qab tshaj plaws yom. Qab tshaj plaws. Hu kaj li koj nraum tom tom kuv a. Qab tshaj plaws. Koj tus me phooj ywg no, noj qab mas qab tshaj plaws. Mam li zaj nkauj ces tsis yog lo li. Los koj kom kuv tso tom tej thiab na. Txawm yog kuv nkaus xwb. Kuv twb tus noj txawm yog kuv nkaus xwb txhob tso tom tej. Qab tiag. Ntxawm Vam noj qab mas qab tshaj plaws. Nej tus me phooj ywg no noj qab, qab tshaj plaws. Lub ko tsis pom zoo tshaj. Kuv lub laj tsis pom zoo. Tab sis thaij li ntawd ces koj cov phooj ywg pom koj dua. Phoj laib thiab los? Koj tus me phooj ywg mas noj qab mas qab tshaj plaws. Ua no pom koj dua. Cov ntev ntev saud niam ntxawm twb de lab no ntau, ob peb lub, de lab ob peb lub ntawd. Tsib de peb ib ntsis peb noj taug kev niam ntxawm. Koj tus me phooj ywg noj qab toj siab mas qab tshaj plaws. Peb twb noj tsis yeej nws lawm. Peb mas ntxim qab tshaj plaws. Peb muaj ib nyuag yawg laus noj qaub ntsis hnyav mas noj tau ntxim qab tiag tiag. Tsis ntsia nws noj mas yus los ob ncag tag. Tab sis yus noj tsis ntxim qab li nws noj li as. Yog kawg. Noj tas los? Tiag ntag ua koj mas keej ib lawm. Mas kuv noj lub me me ais naim seb. Cas tso. Txiv Pib. Es niag txiv ntxawm Nuj Ib nyob ntawd yom. Ib pliag wb mam pab saib saib nws puas kam wb pab wb. Ub, los ob tug nyuj sib nraus li os. Ob tug nyuj sib nraus no mas haib tas. Txiv Pib, kuv thaij koj no. Noj lauj me, noj lauj me, noj lauj me, noj lauj me tom ntej tod. No, no, koj noj lauj me no. Ces lub no, lub ko, dai kiag. Ua tob no. Qab tshaj plaws. Koj cov kua txob, kua txob tsis, kua txob coj. Qab tshaj plaws, qab tshaj plaws, qab tshaj plaws tsis nws nyab nyab a. Noj qab xwb kuv nyab. No. Puas qab? Qab tiag. Qab tiag os. Qhov tau ib nti puas tseg. Cov phooj ywg pem no, noj tsis maj muab yom. Tsis maj muab. Ntau tas. Ntau tas. No txog ntua ces thov niam tij ces noj kiag ntses na. Nws ntsw, noj kua txob, kua txob dub dub. Kuv twb mus xa tau ib lub. Thaum twg koj pov khawv ces qhia kuv tsum na. Noj kua tas, noj kua tas los. Txhob nkim los lub maj muab ho. Kua tas kuv lub lub no. Dai kiag ntawm lub ntxaib na. Muab noob pov tseg no. Qab tshaj yom. Lub ko tsis tshua ntsim, lub ko tsis tshua me, tsis tshua loj. Nws li phauj Paj yom. Nws li phauj Paj, muab noob pov tseg niam hlob. Koj noj noob si los? No. Puas hnov qab puas hnov iab mas? Tsis iab los? Qab tshaj los. Ntoo heej khooj. Muab hlais ntsw mas haj yam qab. Yog. Hlais tau mas do kua txob tshaj. Yog kawg yom. Qab tshaj plaws. Txiv Pib puas qab? Qhov tau kuv thaij niam hlob tau kuv mam thaij koj. Noj koj xwb. Me mus koj ntag. Me mus koj ntag. Noj kom ntau ntsis mas. Noj no xwb rau qhov uas lub plab tsis tau khoom. Tsis tau muaj chaw yom. Hua nab lub plab tau khoom. Peb tug hua nab no. Noj puab yog noj na. Qaub qaub yog, qaub qaub. Yog kawg. Hais lus rau pog Paj. Yog, peb yog hnov tsho rau mas. Tau peb noj qaub tau peb thaij yog hnov tsho. Koj lub qaub puas tau tas? Puas tas los koj puas tau nyoo os? Koj puas tau nyoo os? Nyoo los? Noj tsis tas pov tseg qaub. Vim noj yim qab los kav tsij noj. Maj mam noj. Maj mam noj. Noj qaub mas muab na, me nyuam npam muab na. zuaj. Cov no na, puas tau kuv noj kiag ib lub, noj kiag ib lub yam no ntag, noj kiag ib lub yam li lub no. Kuv yog lub me me xwb. Yog kuv noj tau kuv tseem xav noj tej lub lub no. Os nab. Me ab, rau koj tes los me ab. Noj koj xwb los? Ok, no ces ua li na.